Бур ӝытэн! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ Удмуртиын кунлэн азьмуртэз Владимир Путин ужа. Ужан радлыказ берло вуылэмаз сямен ик Калашников концерн, «Купол» завод, Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясен пумиськон. Ашальчи Окилы сӥзем виртуальной музей кылдӥз. Удмурт гожъяськись сярысь ивортонъёсты, видеоужъёсты, туспуктэмъёсты интернетын огазеяз Елизавета Шихова. Нош Эгра ёросысь Сэпын улӥсьёс урамъёсазы сӥлё гинэ ӧвӧл, тамак пунзэс куштыны уг дӥсьто. Кыӵе мугез таӵе воштӥськонъёслэн, вералоз Александр Бикузин. Туннэ Удмуртиын кунлэн азьмуртэз Владимир Путин ужа. Нырысь ик кивалтӥсь меӵак герӟет дыръя солы вазиськем кышномурт доры вуылӥз. Тодады вайтом, кышномурт куашкан калэ вуэм коркан улэмзы сярысь вераз. Бӧрысь азьмуртлэн ужан радлыказ Калашников концерн. Чапаева урамын улӥсьёс сярысь верано ке, 11 семьяос ар куспын выль улонниосы выжозы. Со сярысь Владимир Путинлы вераз Александр Бречалов. Бӧрысь кун азьмурт ужзэ азьланьтӥз Калашников концернын. Татын промышленность удысын ужасьёсын пумиськыкуз пусъемын вал азьпалалы валтӥсь уж — йылтоно экспортэз. Со сяна, оборона ӧжась предприятиослы нуналлы быдэ кулэ луись продукция поттонэ ӝоггес выжоно. Мукетыз юан — ӧнерчиосты дасян. Солы луыса ик дышетонъя кластерлэн кулэлыкез сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Элькун кивалтэт, Калашников концерн но Удмуртиысь трос ужъёсты быдэсъясь информаци технологи центр куспын тупанкыл гожтэмын. Удмуртиын матысь кык арзэ 250 иськем сюресъёс выльдэмын луозы. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь мерлыко вотэсысь бамаз. Александр Бречалов тау кариз солы ӵектонъёс келям муртъёсты. Кивалтӥсьлэн верамезъя, вазиськисьёс 200 котыр вал. Тужгес но секыт югдур пусъемын сюресъёслэн 73 люкетъёсазы. Соос пӧлын Эгра ёросысь Годекшуре нуись сюрес но. Татын кутскем ужъёс сӥзьыл йылпумъяськыны кулэ. Годекшуре нуись сюрес вылын толэзь ӵоже ужъёс мыно ни, соос куарусён толэзе йылпумъяськыны кулэ. Та уж кутскем бере гурт но улӟиз. Азьло куштэм юртъёс туж трос ке вал, али одӥг но ӧвӧл. Надежда Лекомцева Годекшуре 20 ар талэсь азьло вуиз. Уж бергатӥсь парсь вордон ферма усьтӥз. Собере сӥльлэсь сиён лэсьтыны кутскиз. Ужаны татысь сяна бускель гуртъёсысь но вуо. Улӥсьёс пусъё: сюрес луиз ке, гуртъёсын улон но уз быры. Та малпанэн соглаш транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын но. Валамон, ёрос бюджет ас вылаз та ужез басьтыны уз быгаты, туж дуно. Туэ, кылсярысь, шаерысь сюресъёсты лэсьтыны 903 миллион манет кутэмын луоз. Кык ёросъёсын йыромем губиясьёсты утчан ужъёс азьланьтӥсько. 24-тӥ инвожое Дэри ёросысь Шабердино котырын нылкышно ышиз. Нош 26-тӥ инвожое Шаркан ёросын Кипун гуртысь губияны кошкем кышномурт ӧз берытскы. Дэри ёросын кышномурт 56-тӥ арын вордӥськемын, Шаркан ёросын 83-тӥ арын. Та дырлы кышномуртъёс шедьтэмын ӧвӧл на. Ужрадэ пырисько улӥсьёс но, Дэри ёросын но, Шаркан ёросын улӥсьёс но, полициын ужасьёс, пожарно-спасательная службаын ужасьёс. Вить кинологической расчёт туннэ гинэ ужа Шаркан ёросын. Соин малпаськом, кыӵе ке но азьланьтӥськонъёс луозы шуыса, кыкез ик кышномуртъёс шедёзы. Шимучыръёслэсь утиськонъя службаысь ӧнерчиос ало: тодмотэм интыосы губияны эн ветлы. Нюлэскы потыны малпады ке, семьядылы, бускельёстылы одно ик сярысь верано. Сьӧрады кутэ сотовой телефондэс, дӥсьты яркыт, кыдёкысен адӟиськись мед луоз. Спасательёс куро ву вылын но сак луыны. Водолазъёс Чупчи шурысь выем кык воргоронъёслэсь мугорзэс поттӥзы. Элькунысь следствиосъя управленилэн пресс-службаяз ужасьёслэн верамзыя, одӥгзэ бырем муртэ тодманы луиз ни, мукетызлэн кин луэмзэ тодмо ӧвӧл на. Туэ Шаркан ёросысь Бородули школаез нылпи садэн огазеялозы. Отын 22 пинал гинэ дышетске на. Нош нылпи садын одӥг группа кылемын. Сыӵе адӟонэ вуыны быгатозы мукет дышетсконниос но. Гуртъёсын нылпиос ичиомо. Нош со дыре ик ёросысь школаосын математика, физика тодметъёсъя но покчи классъёсты дышетӥсьёс уг тырмо. Ортчем дышетскон арын 333 визьнодасьёс ужазы. Кылдэм югдурысь потыны юртто арлыдо дышетӥсьёс. Привлекать кариськом пенсионеръёсты, кудъёсыз туж ужамзы но, может, бен уг поты ни, но приходится, соос валало, что пиналъёсты дышетоно. А со связано в основном, что школаос пичиомо и часъёс ичиесь, скажем, школае мыныны ичи часэн тоже быдэс ставка набрать карыны уг ке луы, дышетӥсь отчы ведь уг мыны. И туж трос луэ внутренние и внешние совместительёс. Ашальчи Окилы сӥзем виртуальный музей кылдӥз интернетын. Удмурт гожъяськись сярысь ивортонъёс, видеоужъёс, туспуктэмъёс табере ваньмыз огазьын. Пусйымон мукетыз но: материалъёсты ялан выльдыны, йылтыны луэ. Виртуальный музей Удмурт кун университетэз йылпумъясь Елизавета Шиховалэн диплом ужез луэ. Соин тодматскиз Светлана Добрякова. Ашальчи Оки сярысь вотэсбамез шедьтон понна интернетын Ашальчи кылэз гожтӥськод но, быдэс уж син азьын. Елизавета Шихова «Виртуальный музей» шуиськись диплом уженыз бадӟым но кулэ ӧре пыриз. Табере дано удмурт гожъяськисьлэн Ашальчи Окилэн улэм-вылэмез, ужез, со сярысь лэсьтэм видеоматериалъёс, туспуктэмъёс — ваньмыз одӥг азьын. Ашальчи Окилэн улонэз туж сыӵе трагичной и тунсыко улонэз, и со сярысь потэ, уд выёмы со сярысь гожъяны и лэсьтыны виртуальный музейез. Малы ке шуоно, виртуальный музейез лэсьтон — со туж бадӟым уж но туж секыт уж. Кунгож сьӧрын но, кунын но виртуальный музейез вазен уже куто ини. Трос калык солы кулэяське. Удмуртия отчы беромыса вамыштэ. Елизавета Шиховалэн диплом ужезъя научной кивалтӥсезлэн Вера Пантелеевалэн бадӟымесь малпанъёсыз. Вить-куать ар талэсь азьло, шуом, мынам малпанэ вал быдэс, шуом, галерея кылдытыны, вань удмурт писательёслы кылдытыны виртуальный музей. Со мед луоз кык кылын яке куинь кылын, англи кылын но, шуом, малы ке шуоно, асьмелэн потэ ке удмурт гожъяськисьёсмылэсь нимъёссэс дунне вӧлмытэммы, сыӵе луонлык ведь туннэ вань, и со луонлыкез уже кутоно. Ашальчи Окилэсь виртуальный музейзэ мукет кылъёсы берыктон уж одно мытэмын луоз, шуэ нылаш. Нош соин ӵош уж азинскоз на выль ивортонъёсты люкан ласянь но. Ашальчи Оки сярысь котькуд ар гожъяло на пӧртэм научно-критической литература и пӧртэм документальный фильмъёс, шуом, снимать каро, пӧртэм видео записывать каро солэн кылбуръёсызъя, кырӟанъёс пӧрмытыло. И сое ваньзэ потэ вылэм тоже виртуальный музей интыям. Виртуальный музее пырыса, котькуд мылкыд карись аслэсьтыз малпан-дэмланъёссэ но пыртыны быгатэ. Кин тодэ, оло, солы луыса, та дырозь тодымтэ яке шараямтэ ивортонъёс но удмурт гожъяськисьёсмы сярысь калыке потозы. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртъёс дасясько Россиысь финн-угор калыкъёслэн ӧтчамзылы. Съезд ортчоз туэ Сыктывкарын. Эскерон ужъёс пӧлын калыкъёслэсь эрикрадъёссэс утён политика, тазалык но дышетон. Асьсэ удысазы эскеронъёсын тодматозы на туннэ югдурлы дунъет сётозы удмурт ӧнерчиос но. Дышетон удыс, анай кыл. Со секциын основной докладэн вераськоз Наталья Владимировна Кондратьева. И со туннэ нуналлы дасяськонзэ кутскиз ини, анкетаос ысъяз вань финн-угор регионъёсы, юанъёсы но ведь. И со лэсьтоз сыӵе вот анализ со анкетаос вылэ пыкъяськыса, кыӵегес югдур дышетон удысын асьмелэн, нылпиосын, анай кылэз мед дышетозы шуыса, и кыӵе луонлыкъёс кылдытэмын асьме Россия Федерациын со понна. Законодательствоез учкыны, практически, шуом, ужын кызьы со ваньмыз кутӥське. Дэбесын «Мир» центр ужаны кутскиз. Со огазея ёросын улӥсь выжы калыкъёсты. Туннэ нуналлы огиньёссы кылдытэмын удмуртъёслэн, ӟучъёслэн, бигеръёслэн но азербайджанъёслэн. Центрез кылдытон пумысен черкогуртын юалляськон ортчиз. Калыкъёс солэсь ужзэ мытон сярысь малпанэз умоен лыдъязы. Ватонэз ӧвӧл, куддыръя калыкъёс пӧлын куд-ог валантэ учыръёс кылдыло ик. Секыт йыружъёсты но, кылсярысь, шоколад кафе кузёен герӟаськем ужез быдэс калыкен герӟало. Тодады вайто, кафелэн кузёез вылэ куать нылъёсты эриктэмамез понна уголовной уж ӝутэмын. Та центрмы луоз ини сыӵе огазеяськон инты, кудаз ваньмы ӵош со центръёс но, пӧртэм калыкъёслэн центръёссы но, учреждениос но, социальной сфера, шуом ини, и администрация но ӵошен кариськыса со юанъёсты сэрттозы-пертчозы, радъялозы. Центрлэн нырысетӥ пумиськонэз калык сям-йылолъёсты утёнлы но азинтонлы сӥземын вал. Кусыпъёсты юнматон сяна, центр азьын мукет ужпум сылэ на — егитъёслы калыклэсь визьлыксэ кельтон. Бадӟым лулчеберет центр. Матысь дырлы сыӵе бадӟым малпанзы Эгра ёросысь Сэп гуртын улӥсьёслэн. Берло аръёсы рос-прос радъязы ни клуб азьзэс. Ӝоген быръем Бырем гуртъёслэсь музейзэс усьтозы, вӧзаз мукет юртъеръёс, шутэтскон интыос пуктыны мылкыдзы вань. Куд-огез понна таӵе тыршемзы юнме дыр быдтон но, оло, потоз, но сэпъёс меӵак верало. Али чылкыт урамъёсазы адямиос сильё гинэ ӧвӧл, тамаксэс но куштыны уг ни дӥсьто. Алексей Лекомцев Эгра ёросысь Сеп гуртын ар но ӝыны гинэ улэ. Та вакчи дыр куспын гуртлы но гуртоослы синмаськемысь уг дугды. Татын шурез гинэ уг луы ни, котьмаиз вань. Гурезь бамъёс но, нюлэсъёс но, котьмаиз чебер. Синмаськыто Сеплэн ульчаосыз но. Гуртоос шуо, 2015-тӥ арын, пе, тужгес но чылкыт ӟечлыко муниципал кылдытэт ним утӥмы. Табере данъетлэсь улӥе лэськыны уг яра. Соин но тазьы быдэс гуртэн утялтскыны потанэз ӟеч сяме пыӵатыны тыршо. Тани, например, Кижовское чорыганы ветлӥськом бен, отын вообще тани адями уг адскы ни, сыӵе аналтэмын вообще марымъёссы. Заброшенный деревня сыӵе, а асьмелэн со сярысь ай туж умой. Тани мынам ай турнано на отӥ деревня пумез, тани, это как бы, улӥсьёсыз кытын ӧвӧл ни бен ай, вот отын турынзы кылемын. А кин улэ ай отын, турынзэс асьсэос турнало. Аслысьтыд со потэ, куке тон ачид чылкыт возьыны кутскиськод, чылкыт кариськод, и калык но сое адӟо. Татӥ скалъёсты нулло вал ульчаетӥ, а татын адӟиськоды, милям фонтан но лэсьтӥмы, сяськаос но чисто татын. Нырысь ик тоже капчи ӧй вал со, котькуд ӝук ветлӥськом вал бен возьманы. Но собере асьсэос валатскизы пастухъёс и тоже озьы ик чисто возьман кутскизы. Быдэсме сепъёслэн эшшо одӥг бадӟым малпанзы. Бырем гуртъёслэсь музейзэс кылдытон бордын ужзы пӧзе. Али тани музейлы чаклам юртэз выльдон борды басьтӥськизы. Лэсьтӥськисьёслэсь палэнэ уг кылё мукет гуртоос но. Бырем Ыжнюк гуртысь потэмъёс, кылсярысь, музейлэсь экспозицизэ альбомен сяна куинь фильмен узырмытӥзы. Улон но, вылон но, толэзь тоже телефонын вал. Кин мае тодӥз, кытысь люказ выльзэ, кинэ утчаз ини, адрес шедьтӥзы. Участники Великой Отечественной войны. Соос сярысь лэсьтэмын вал, учителя, дышетӥсьёс, кудӥз потӥзы, выжизы, отысь потэмын. Трос дышетӥсьёс милям. И ветераны тыла. Бырем гуртъёслэсь музей проектэз сепъёс Ижкарысь, Мускоысь, Нижний Новгородысь, Самараысь ӧнерчиосын, тодосчиосын ӵош лэсьто. Куарусёнэ музеез сӥё-дано усьтозы ини, соку гуртэ шаерысьтымы сяна палэнысь но уно куноос вуыны кулэ. Ма, тунсыкъяськисьёс дугдылытэк али но ветло. Та нуналъёсы сэпын эстонъёсты возьмало, куноосты ӟечен пумитан понна но гуртмес чылкыт возёно, шуо татын. Нош ӵошен ужам бере табань но кылэз ньылымон ческыт потэ. Александр Бекузин, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие тужгес кужмо чорыгасьёс люкаськизы. Татын та аспӧртэм спорт амалъя Европа турнирлэн ог люкетэз кутскиз. Чорыг кутылонъя турнире Россиысь но СНГ-ысь 30 командаос вуизы. Пӧлазы та спорт амалъя бадӟым вормонъёс басьтэмъёс но дуннеысь чемпионъёс. Ӵошатскон куспын кык пол 300 иськемез ортчоно но тужгес бадӟым вить чорыг кутоно. Соосты мертам бӧрсьы выльысь вуэ лэзёзы. Таӵе куронэз вожвылъяськонлэн. Котькуд катерын ньыль видеокамера. Соин ӵошатсконъёсты профессиональной чорыгасьёслэн сайтысьтызы учкыны быгатэ быдэс дунне. Со сяна, та юрттэт луэ судьяослы но, котькуд выроз син азьын. Вормись тодмо луоз ӵуказе. Нош ӵошатсконъёслэн мукет люкетъёсыз Ярославльын но Сызраньын ортчозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.